Nyob zoo na, hnub no hnub xiab ib na, hnub no hnub xiab ib hnub tim 15 lub 10 hli ntuj xyoo 2020 na. Hnub no peb tuaj pem tsiab ntawm peb txiv yawg thiab tus tij laug no lub tsev thiab na. Ces peb tuaj pem tsiab cov kwv cov tij cov niam hlob txiv ntxawm cov noob sawv daws peb tuaj pem tsiab thiab. Tseem tab tom tuaj pem tsiab na, tab tom pem tsiab na. Peb tseem tab tom no na, cov niam cov txiv tseem tab tom npaj no thiab. Pem tsiab na, qhov no txiv yawg lub tsev los na. No kawg nkaus li thiab, puab cua txias zias xwb na, lawv ntsia no pom pom puab li no, puab cua txias zias xwb. Lub xyoo laus na, tab tom pem tsiab no na. Nqa nyiaj txiag sab ntawd ib xyoos muaj ib zaug xwb ces peb tuaj coob coob ob peb leeg los thiab. Nqa nyiaj txiag sab ntawd tuaj rau tus txiv yawg thiab tus no thiab na. Tab tom nqa nyiaj txiag sab ntawd los. Tab tom nqa nyiaj txiag sab ntawd mus rau tus yau na. Ib xyoos muaj ib zaug xwb. Nqa nyiaj txiag sab ntawd, yaj khaum tseeb khaum no tuaj rau tus txiv yawg na. Tseem tab tom tso rau no thiab seb cas tau nqa xyab los txhos rau no na. Ib xyoos muaj ib zaug xwb, xyoo no xyoo 2020 na. 2020 ces tas no ces toj hnub no ces hnub no yog hnub 2021 kiag na peb Hmoob na. Tab tom npaj lawm. No kawg nkaus lawm, huab cua hnub no no kawg nkaus lawm huab cua. Cua txias txias, pos puab siab siab, pos puab ntuj ntxhoo txias txias na, muaj lwg kawg thiab na. Tshav kub no ib nyuag lig nyuag yau zog xwb na. Tig mus rau sab no sab hnub poob lawm na, hnub poob na. Sab no yog sab rau qab teb, sab no yog sab hnub tuaj na, sab no sab qaum teb na. Toj roob sab pem no toj roob ntseb tsuas siab xwb. Npaj xyab hlawv xyab no na. Tus hlob tus yau tseem hlawv xyab hlawv ntawv tas zog. Hnub no txiv yawg, hnub no txiv yawg lub tsev no thiab na. Hlob tus yau na, xyoo 2021 lawm na, hnub no sawv ntxov na, peb tuaj pem tsiab na, 2021 na. Hlob tus me na, npaj siab. Ces sawv daws noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab tuaj nrog txiv yawg pem tsiab na. Tab tom hlawv xyab hlawv ntawv rau, muab nyiaj txiag xyab ntawv khaum hlawv rau na. Ib xyoos muaj ib zaug xwb nqa nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau tus txiv yawg thiab tus tij laug ntawm no na. Tam sim no na, peb tab tom los txog ntawm tus txiv hlob na, tus no hlob Paj Vwm na. Pem tsiab na, peb mus pem txiv yawg na, ces tam sim no peb los txog ntawm hlob Paj Vwm na, hlob Paj Vwm lub tsev no na. Lub sab tom ntej zog nej pom lub dawb sab tom no yog yawg Paj Kaus thiab pog Paj Kaus na. Tus hlob tus yau na, sab tab tom peb na, tus hlob Paj Vwm, tus lam na, cov hlob cov yau na, cov me nyuam na. Nyiaj txiag xyab ntawv qhov no na, ib xyoos muaj ib zaug no peb tuaj pem tsiab na. Tig mus rau sab tom no yog yawg Nplej Nus thiab pog Nplej Nus nkawd lub na. Ncaj ncaj ntawm tsob ntoo siab tsaus tsaus no mus sab pem ces mus rau pem txiv yawg na, puag ta peb los mus pem no na. Ces lub ob lub ntawm no ces yog yawg Nplej Nus thiab pog Nplej Nus nkawd na. Tus hlob tus yau na, nqa xyab nqa ntawv los mus rau. Es koj rub cov tub cov kiv na mog. Muaj nyiaj kuv cia rau koj. Muaj nuj muaj nqis coj mus them nuj them nqis, coj mus muag noj muag haus na. Muab pe tas na, ces yuav mus pe rau tom txiv yawg Nplej Nus tom no na. Tab tom rov qab los mus lawm na. Tus hlob tus me tab tom rov qab los mus na. Npaj los mus tab tom tiav li no na ces peb rov qab mus pab mus tsev na. Hlob tus yau yog rov qab npaj los mus tsev na. Qua quas lub xyoo laus na. Hlawv rau na. Muab nyiaj txiag sab ntawd rau tus tij laug na, tij laug Kaus na. No peb sawv daws tuaj hlawv na. Tab tom hlawv yog pas las mus nus na. No tuaj kuas cov ncig lwb na, yog tau zoo noj txiv li. Tab tom pes tshiab tag no hlawv xyab hlawv ntawv no tiav lawm na, yuav rov qab pais nram tsev thiab. Tus me na yuav maj pais thiab na. Npaj seb cas. Nws tiav li no na, yuav npaj rov qab pais na, nyiaj txiag xyab ntawv hlawv tas no na. Npaj seb na, rov qab mus vaj mus tsev na. Nyob zoo na. Tam sim no yog 10 moos rau 11 moos yav sawv ntxov na, hnub no yog hnub tim 15 na, xiab ib na, yog peb Hmoob lub tsiab peb caug yog xiab ib hnub no yog xyoo 2020 na. Hnub no kuv tuaj mus pes tsiab nyob puag sab tim yawg Kiab Toom, yog tus tij laug lub tsev puag tim no, tim no yog yawg Kiab Toom na. Yawg Kiab Toom lawv lub tsev los yog cov quav ntxas na nyob puag sab tim no. Thiab sab puag pem no yog mus rau pem tog taub hau no, taub hau nyob rau sab pem cov roob siab sab pem no. Tig los rau sab nram no yog sab Lauj lawm na, mus rau sab Nuj Poob na sab nram no. Tig los rau sab tim no ces los rau cov roob ko taw tuav, ko taw tuav nyob rau sab tim no na. Ces tig los rau sab puag sab pem no cov roob nti no pem ces yog sab xis na. Ib cheeb tsam ntawm no coj nej ncig tuaj saib thiab, hnub no tuaj mus pes tsiab los txog qhov no ces coj nej mus saib no thiab. Muaj ceem kawg nkaus thiab na, teb chaws no yeej kuj zoo kawg thiab. Lawv tab tom ntais pob kws tag lawm ces tso nyuj tso tsiaj ces noj quav pob kws tej no xwb. Lub sab tim no yog ob lub roob xyoob iab dub dub, tsuj xiab nyob sab tim no na. Ncig cheeb tsam no pem no yog lub roob loj loj, lawv roob kis no muaj huab nti lawm, roob loj siab kawg nkaus thiab na. Ntsis muaj tej qho zoo li cas kuv mam coj nej saib dua thiab na. Yog ncig cheeb tsam tim no yom, yog Kiab Toom yog Nyiaj Vwm Lauj los yog tias peb cov yawg koob nyob rau sab tim no lawv tso rau tim no tag nrho na.